Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab cov saib txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv coj peb mus saib txiv ntxawm lawv cov tsaug na yom. Ob hnub ntawd kuj muaj li tsib rau tus na, tab sis yawg kuj muab ob tug li muag na, ces kuj tshuav li plaub tug yom. Ib nkawg na, ib nkawg thiab ib tug thav thiab ib tug me nyuam no na. Coj peb mus saib seb lawv ho pub dab tsi thiab dab tsi na. Xws li lawv pub qos ntoo na cov phooj ywg na, pub qos ntoo mus rau pob kws na. Cov tsaug no kuj yog ib co uas Nyab Laj hais kuj hiav kawg li thiab na. Ib nyuag co ntawd mas koob yeej tshee cuag dab tsi thiab na cov phooj ywg na, kuv rub rau peb saib na. Tej zaum cov laus lossis lawv cov niam ua txiv ua ntej ces lawv kuj pom na yom, tab sis peb cov hluas tom qab yom, thiab cov me tub me nyuam tom qab ces tsis muaj neeg pom na cov tsaug no na. Peb tej hav zoov koj mus yos ces yeej tsis muaj na. Yog yuav saib ces mus saib rau ib yam lawv cov yug yom. Zoo li no na cov phooj ywg na, cov tsaug no lawv kuj txiv ntxawm lawv kuj yug ho ntev los thiab. Nws nyob hauv tsev xwb na, tab sis mas nws kuj ua pa hlob pa yau pa hlob pa yau thiab na. Zoo li ntxim li qhib dej na. Zoo li no na yom. Tus me nyuam nyob lub nrab no na cov phooj ywg na. Tus me nyuam nyob rau lub nrab no na. Txiv ntxawm lawv kuj tias tsis nyob tsev lawm thiab ces kuv tuaj thaij me ntsis me ntsis rau peb tau saib xwb, yog lwm zaus yog muaj sij hawm lawv nyob tsev kuv mam li nrog lawv tham thiab. Txiv ntxawm lawv kuj yug muag thiab no na ib tsoom phooj ywg thiab cov saib sawv daws na. Yog leej twg ho nyiam raug thiab xav yuav tua noj na, ces hu rau kuv lossis sau ntawv rau kuv na yom. Cov nyob ib ncig ze ntawm kuv no yog leej twg yuav thiab xav tau no los hu rau kuv thiab, lossis nej hu rau kuv nej tuaj ntsib kuv es kuv coj nej tuaj yuav los tau na. Cov txiv ntxawm no kuj yog kuv cov txiv ntxawm hauv tsev thiab xwb na. Ces lawv yug cov tsaug no nws zoo li no na. Txhais tes zoo li no na cov phooj ywg na. Kuv xuas maiv thaij xwb ces tej zaum yuav pom tsis zoo los nej txhob ntaus nqi na tsoom phooj ywg thiab cov saib na. Zoo li no na yom. Tsaug kuv tsis tau pom dua li na, nyuam qhuav pom txiv ntxawm lawv yug yug no yus thiaj pom thiab thiaj paub xwb na. Thaum yus tseem me me ces yus yeej hnov lawv hais xwb na. Li ntawd na yom, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg thiab cov saib sawv daws na. Yog leej twg ho nyiam raug thiab ho xav yuav lossis hu rau kuv los tau na. Hu rau kuv kuv mam li coj nej tuaj lossis nej tuaj los kuj tau na. Ntawd na yog nws tab tom noj na cov phooj ywg na, noj pob kws na. Txhais tes mas zoo li miv txhais thiab na. Ntawd ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg thiab cov saib sawv daws na yom, yog leej twg ho nyiam raug thiab ho pab tsa ntxiv tes rau kuv thiab na. Ho yog leej twg ho tsis nyiam los hauv YouTube no ces nws muaj ntau ntau yam yom, muaj ntau tsav ntau yam, tus hais dab tsi los muaj. Yog leej twg ho tsis nyiam saib los mus saib lwm tshooj los tsis ua cas na. Ntawd thaum kawg no ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg pab pab saib kuv cov video no los thiab na yom. Ua tsaug, tsuas foom koob hmoov kom nej nyob ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej na.